Hello, nej tau tsuas nyob zoo, yog Kaj Siab. Hnub no xav tuaj nug nej hais tias, nej niaj hnub nej mus hais tias kuv hais phum thoob huam na, hnub no mam li tuaj hais phum thoob huam rau nej mloog kam. Ib, ob, peb, phum thoob huam. Ua li cas koj txawm xav tias hais thooj li no cas no? Twb hais phum thoob huam los mas koj tsis ntseeg cas? Nej hais mas, peb tej niam ntxhais no mas, tej niam tub ko mas hais tias lawv nyiam tej tus kais mis loj loj, tab sis mas lawv hais tias thaim tsog lawm thiab. Lawv hais tias lawv nyiam tej tus kais ntxaug ntxaug, tab sis mas hais tias tsis muaj mis thiab. Nej yuav ua cas ua? Hais no mas tab yog ib nyuag xyov puv feem li xwb os, muaj tej tus tib neeg mas tsis zoo li no thiab os. Nej tsis txhob txhom. Nej hais cov niam tub kais hov na, lawv puas xav luag na? Ua xav hais, lawv hais tias lawv nyiam tej tus kais pham pham no, ntshe lawv nyiam li yog ob niag lub nqaij hov xwb. Dlab li dlab tuag, thiaj li tsis muaj tib neeg nyiam, nyob txog tab seeb tav npaum no li os. Niam tub Hmoob, qhia rau koj mas, yog hais tias koj niam tsis tuaj tham na mas, uas yog tuaj tom koj tsev os, uas tuaj tham koj xwb ntag. Koj txawm xav hais tias yog ib tug niam ntxhais tsis kam tuaj tham koj no, kav hauv. Koj tos ntsis rau, yog tias koj tsis tuaj tham tiag mas, uas yog tuaj tham koj xwb ntag. Koj xav hais tias tsis kav no, tsis paub hais tias lus nyob laus luaj ntag. Tsis muaj niam tub tuaj tham lus tej tsis muaj luaj no cas. Qhia rau nej mas, nej tham hluas nraug mas nej tsis txhob tham tej tus kais dlawb dlawb li os. Nej yuav tsum tham tej tus kais dlub dlub li os. Hais tias nej tham tej tus dlawb dlawb, nej twb dlawb tham lawm xwb, hais tias nws twb txawj khiav mus thiab. Koj yuav tsum tham tej tus kais dlub dlub, tsuas nws kais oov ib yam no, thiaj li tsis muaj tib neeg chav tau mus, nws thiaj li nrog koj nyob. Tsis li mas tej tus dlawb dlawb tes dlawb tham lawm xwb. Nej hais puas yog no? Tej niam tub kws ko mas ua cas laj xauj luaj lawm, tas tseeb li siv. Ib tug tug thiab hais tias, muaj, peb mus tham hluas nkauj. Es ua li cas twb tsis pom ib nyuag tug li. Puas yog peb tsob kuj pluag pluag li, tham pluag niam tub thiaj li tsis muaj ib nyuag tug li os. Tiv tas peb tej tus tib neeg no nyob laus luaj no los twb tsis muaj nyuag tus tib neeg tuaj tham li. Tej niam tub ko mas ua li cas twb tsis tseem tsis tseem txwv li ntag. Peb cov nyuam ntxhais Hmoob ua rau lub ntiaj teb no mas, yog hais tias yus yuav vauv ntxov me ntsis li, luag tej hais tias yus me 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 quav twb mus yuav vauv lawm. Yog hais tias yus yuav vauv laus me ntsis thiab tes luag tej hais tias, ntuj niam ntuj, koj laus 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 dab tuag tag no tsis muaj tib neeg yuav, seem xwb paus. Koj saib, 是这样说的，所以呢，我们苗族女孩子真的好难啊。哎，所以你们不要让我太老啊，我现在已经91xyoo了啦，啊，知道，91 xyoo. Ai, ua li cas yuav mob siab luaj li. Ai, mus tau peb hnub no, ob nyuag tus feem ntxwb hais, tsis yog khiav mus tag lawm, twb tuaj ob tug lawm. Tseem zoo siab hais tias nej tseem nyob toom thiab. Ces no mas tawm tsib tawm lawm, ces ib xyav nej kiag nej ib pas. Hello, hnub no yog peb lub zos ua koob tsheej, coj nej tuaj xauj peb cov Me nyuam ntxhais muaj ib tug, tus no nws mas zoo zoo nkauj li Hlub Las Ntxwv Hlub, yog peb lub zos li kav tsij los tom no. Tseem tshuav ib tug thiab, tus no thiab, tus no los ib yam zoo zoo nkauj thiab. Nej nyiam ces nej tuaj hais, muab cia zov rau nej. Hnov hais tias me nyuam ntxhais hlob tes zoo li ib tauv paj, muaj muaj mov mus ntsauv. Ua koj mas ntxhais tau hais tias nws yog zoo zoo nkauj li os. Ua li cas ua ntej tus tib neeg no zoo li ib niag thooj quav, tsis muaj mov, muaj ntsaum xwb. Tab yog ib niag thooj quav ib yam lawv tej pom tas lawv tej khiav mus deb deb es tsis muaj tib neeg tuaj nyiam tham li ntag. Ntshe yus hlob los yeej yog thooj niag tawb quav ib yam, tab mus aub mus noj xwb. Tsis yog aub tsis noj thiab.